Hello, manye honne otirikto pabor phole bili mili jingani. Golot. Mui do honge otirikto punyor phole, modhu danor phole mili jinghani ejonde. Bili hitte miligunor facility ar facility. Obab nei di facility. Tumi rini so miligunore. Ei je tumi mone goro oro jolo bigolore ecche pododi adi adi je je. Hije kari hari honna ala gora mu benga guri guri undi undi satte satte hoda hor, hi benga guri guri gaan gai, hidikki hidikki guri pajalami gore, pagol sole, herenga sole. Phir bhi follower-or songkha bare no barer. Lekin ikko mili, icchu gora no lage. Bana mun pagot pagot gulle o, ikko ekkan mobile loi, mane saman samnedi mujungedi camera gan dine ana mujunge ene degeleyo manuchune borat sut. Ekkore follow guri follow, like guri like, comment guri comment, reaction guri reaction. Te facility har bej olo? Morodo na milir? Milir. Dress tumi ringi so, je dur jeye, milir dress-or obab nei. Nanan bar gotte, eh? Bek dress-ani miligunotte banei don, dol dol. Ei short sebe na, long sebe na, hi honne aka baka sebe na, crop sebe na, hidikke mane bra sebe na, lara sebe na, hi, o puronto. Mane ekkan jagayo tarar hali nei. Sona ruboye bhorpur tara tane. Dami dami jinis tara pini pan. Aro are tumi je hono ekkan doganot jo, je hono ekkan onusthanot jo, je hono mone goro election ecche, electionot jeinei ladies first. Ba ono lore ecche form fill up gotton, ei sagoritte ladies first. Ba ecche ration shop-ot jeyo ladies first. Ake miligunore du. Prothom sarite du miligunore. Mujungedi. Onusthanot jodi ringi sebatte jeyo, janan jo guribatte jeyo, ekkan program or. Sut jeinei bego mujungedi honna buji pan? Ladies, miligune. Mili ugure jiguno ottachar tottachar golle, nari somiti, toma mujunge. Te facility ar facility. Otirikto punyor phole milir jinghani de. Hoda olode miligunor jedok pai sedok tarar honna ala para il noi di, aro lagede tarar. He santi nei diye tarar, aro lagede. Mane facility pade pade ajkal do miligune morodore tagol duri loran. Ajkal dinor nari mojan bazarot tara without gari. No sebak tor. Agede je lamba lamba dari. Sujug pele, sujug pele jebak tomare direct sari.